si Brian. I discuss your food. You discuss Italiano. Italiano, discuss your food. Lo italiano? Chicken. Pollo. Pollo in italiano. Eh? Pesce. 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 Yeah, No, no. pesce. Ah, pesce. Ananas. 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 Melanzane. Ananas. Melanzana. Ah? Melanzana. Melanzana. Così, bravo. Good. Spaghetti bolognese. Spaghetti bolognese. Spaghetti. Spaghetti. Verdure bollite. Verdure. Verdura. Zucchine, carote. En español, verduras. Lì dentro? Pizza. Pizza margherita. Riso. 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 E di là i piatti avete visto i piatti Riso. di là? Come. Our language, this one, Ma lei visto? Pad Thai. Patay. Yes, Pad Thai. Atalong. Atalo. Yeah. Peñas en español. Peña. Pakul fish. Pacol pico. Yes. Adobong manok. Adobo umano. Verduras. Filipino, Perepeno. humay ron. Mayroon. Humay ron. And eating hab. Yeah. Nyam nyam. Yummy. Daddy. Hey. Okay. Pasa. Passa.